Ma hi. Ei kapu toh, amel jong kilou chet. Alukhu ga la doh. Akilou dan dan kapu toh, kilou dan dan hi, kidang ji. Hia he kamusit, kalungset hia. Ital kiti jou lou na pu. Kapu jong damna lai a, kapu min a, chan ana don. Oh, atupa. Oh. Salam bol to le. He pu. Dam dam hinam? Nang hi Songkoto chu ni tai. Oh, salam ga bol te. Ahile. Henge ipi pi le ni cha don di kape tho tho din na. Kape di chu. Ahile, hoilai na chen hitam nang? Sah langa khu. Ipi na gavet da ham? Thi chu bui cha le. Athi chu. Ipi, tuni mithi ma ham? Ame langa ho. Motbung ho ham ko ham? Motbung a kai. Thil khat ga sei kate o, na nei het lou dia na. Kapu chu Lamsi, na nei het kha dia. Lamsi. Hoilai a? Zopi ho ni chu, Tamenglong district a Zopi a na chiang khat. Lamsi chu ka he. Na he. Ale, chulai a, Satlal chu nei he nam? Satlal he. Na. Lamkeng KBC a nga to di ben. Sei to te ipi to te yin ka pa. Oh. Ahile ama hi akigel ma bangin ana dih nai e. Songkoto na. Songkoto kati le ngei mo an ipu Songkoto ama hi. Ei kapu toh amel jong kilou chet. Alukhu ga la doh. Akilou dan dan kapu toh kilou dan dan hi kidang ji. Hia he kamusit kalungset hia. Ital kiti jou lou na pu. Kapu jong damna lai a kapu min a chan ana don. Oh. Atupa. Oh. Salam bol to le. Nam ni ni na cha. Lai phat sia kum lou pi chu. Oh. Phat sia kum lou hia ka la cha kha na kum. Nam ya he. A timing kihe lou na. Keiho duty mun chom chom a kache ji na. Hia chu. Iti, iti te ne, na che lou nong kit le. Kong kit phat jong um ve ta. Kong che, che chu ni ta. He, he. Pa dam sen o. Dam sen. Dam sen. He, nge, he, nge, nang jong. Oh, dam in lang Pathen, Pathen na bu hen na. Ajo ten le in langa ho ka phone ding kapu koma na. Nang chu toh ka kimuto e kati di cha. Avel.